Bora Popular Sound of Hina. Shafeeta, shafeeta, shafeeta jalla doorroo sidaami dagaa. Shafeeta, shafeeta, shafeeta jalla doorroo sidaamu dagaa. Sidaamu lophora Popular Sound of Hina. Shafeeta, shafeeta, shafeeta jalla doorroo sidaami dagaa. Shafeeta, shafeeta, shafeeta jalla doorroo sidaamu dagaa. Keerela keeshshitina ayirraddu daa''ataanonke Sidaamu Miidiyu Networke OMN ledo halamatenni dagate muro hiittonni gumulsinanni hee'noonni, dagate muro harinshora dagate kakkaooshshi maricho lawanno yaannoha babbaxxitino yannara qixxaawotenni ki'newa iillinshanni keeshshinoommo. Techono noo harinsho maricho labbanno yaannohunni kakkayinsanni mitteenni keeshshineemmoha ikkanno. Qixxaawo massagatenni gumulote geeshsha keeshshineemmore ani Derejje Deyyamonna hattono Akaalu Tsaggayo ledo ikkatenni mitteenni keeshshineemmoha ikkanno. Doorshi'ne Sidaamu Miidiyu Networke ko ninke ledokke. Hanni ake Sidaamu daga umise umose gashshate xaa yannara dagate muro harisirate balaxote qixxaawo assitanni no. Kakkayishshu yannano techooti gooffannohuna konni ledo amadisiinse zoonete deerrinni dagate muro ra qixxaawo maricho labbanno yaannohunni kakkayinsummoro. Danchaho, ayirradda harunsaanonke insano harunsunte gede miteekke dagate muro qixxaawo sa'u yannanni hanaffe yaano seeda yannayi hanaffe harinshooti borreessammayi barri techono shoolki amadiyo lawa shoolki amadiyo lawaena miteekke mite woradda balaxxe guddeyotino yaano xibbu amandoyi jeefishu ripoorte garinni mite kayinni medditayinotino mite quchummara borreessamate gari qiidewo amanyooti noona xaphooma roore woradda la'nummo ikkiha ikkiro qeeltewohaati lawawo shoolu barri giddo na danchareeti noo kayinni. Eewanni borreessamate fajjinoonnihu doorshu boorde wortewo 10 barraatina kayinni xa shoolunna ontu barri giddo roore anga borreessama yaa lowo geeshsha danchate kayinni balaxotenni borreessama goofa no dagate murora assinanni barrira balaxotenni qixxaawate lowo geeshsha injoo kalaqqanona hanni xaphoomunni techo shoolu barri geeshsha borreessanteyo daga maricho labbanno? Dancha lowo geeshsha miteekke ninke studio hee'nammo geeshsha yaano birra sajjuunni xaphiteyo ripoorte afi'noommohaati ikkino taje yaate zoonete deerrinni birra sajjuu geeshsha yaano techo barri xaphooma ripoorte lendikkinni 1,224,750 manni borreessamiyotaati taje kultannohu tenneno amandoonni jeefishshi garinni xibbeho qolle soorronikkiha ikkiro 64 anga xibbuyi borreessamiyo gedeeti yinoonnihu yaate. Wona atino eote qummi assitonte gede jeefishshuyiti aante noonsa. Luphiima guma abbeehu jeefishshu ripoortera yaano uyinoyisire xibbuyi gudi xibbe deerra iilleho Daaeelu woradaati. Wolootu kayinni settawote geeshshaati no yine fushshinoona lamalayina onte anga iillite worino xibbuyi. Miteekkite mite la'nummo ikkiha ikkiro jeefishshu guma alattawundi anfummonte gede tenne boodere badhe giyo xa honsayo anga iilleho gedeeti yinannihu. Daarra honsayina lee xibbunni Alatta Cuukko honsawo Irgaalame honsayina shoole Bansi settayina lame Daaeelu wonummonte gede xibbe anga iilleho yinanniiti hee'noyihu. Burru honsayina onte Cabbe honsayina onte Bursi honsayina lamala Hula honsayina onte Arbagoonu honsawo Booni honsayina onte Shaafaamu honsayina sette Daarra honsayina mitte Bilaatte honsawo Malga honsayina lamala Gorche honsayina mitte Borrichu honsawo ni luphiima guma abbe jeefishshu massagawo yine faaja assine woraddaati. Tenne borreessamate harinsho giddo kayinni kuni woradi kageeshshi anga borreessamiyo yinanni woyte konni albaanni qarqarinkera la'a dandiineemmo. Duucha woyte kaphu ripoorte ti Babbaxxewa mitturi nookkiwa xibbe anga wonshinoommo yinayirichi noona, kayinni tini wolaphote harinsho giddo togoorichi ikkawokki gede lowo qoropho assa hasiissawo. Dancha kayisootto lawaena mite hikke yitunte gede sa'u yannara mite mite yannate heedhaa ripoortuwa la'neemmo, ninkeno addi addi hajara mite hatte uurrinsha su'ma gotti assate yine addi addi hajora addi addi dani ripoorte uyinara dandiinanni. Mitiri 12 9 iille yine harinsho heedhara dandiitaana, tini haariimma ripoorte dikkiyo, korkaatuno gara lubbote hajaati, ayimmate hajaati, waaga baantoyte waaga baanto haja ikkiteyo daafira miteekke jeefishshu ripoorte yitonte gede noo gede heedheenanni te'e albi ripoorte gede 12 hee'neenna 2 hattoo yinayita dikkiteyo, kaaju xa'mamooshshi noota ikkiteyo daafira miteekke xa tenneno kaphu ripoorte kula yinayi woradi heeraa yedammaneemmo ikkummorona, heerikkiha ikkirono kayinni qoropho hasiissawo. Wole raganni kayi ane laooshshi gari kaphu ikkitaakki korkaati borreessinoyihaati kullayihu, yaano soodi hawarri geya borreessinayi honsayi borreessinoyitenni iilliteyo ripoorteeti kullayihu, yaano taja amadanteyo daafira kaphinino hakke assinayi. Woradaho teesse heedhanno daga kiiro woradu gashshooti afiyote, hatte daga kiiro ledo mageeshshi manni borreessamiyannoha woradu annu annisinni afawona, kayinni tini wolaphote hajaati, ayimma ga'a dhagge kayissanno haja ikkitawo, konnira lowo qoropho assa hasiissawo. Konne xibbe anga iillewo woradira borreessamikki gate hunno yaa didandiineemmo. Borreessa hananfinkunni 4 barraati, techo borreessammayihu 10 geya ikkara dandaanno, hakkuyi aleno ikka geeshsha mittu mittunkanni. Coyinke gedera Hawaasi hajo laehunni mitto Hawaasi daga Hawaasi quchumi dagate xaadooshshi borro mini sooreessi kalaa Melkaamu Tafarrihu xaphiteyota jayankera silkenkera koyinsoommo. Kalaa Melkaamu, noottoro anni xaphiteyo haja Hawaasi borreessamate harinsho maa labbaaro kulittonkero. Hawaasi haja xaa geeshsha noohu huluullisaare dikkino. Huluullisaare dikkino yinanni wote laalantoyi garinni Sidaamu 130 diri ale sharrano sharrora laalantoyi garinni 2 barrinni borreessamme gundaa yitaati mixote gede ammannoommorinnna hendoommorichi no. Hakku garinni laalantoyi seeda yanna laalantoyi garinni no goofa hoogiro ikka hoogiro kayinni xaa geeshsha noori hexxo mursiisaare dikkinoreeti. Danchaho noorina xaphoomunni xaa geeshsha noohu danchaho, huluullote manna tugaareno dikkino, mitu tuqu xaade mito mitoho ajinshe kullayi gedeno dikkinona danchummate. Danchummatini kayinni mannu mitte gede timbiliqe 2 barrinni digudawo, xa 10 barra borreessamannihu 10 barraati yinohura mittu manni deara dandaannona, isi tenne hajora mayra de'eo mannu yinayite gobbaanni mayra de'eo 10 barra massiraho laalante garinni fule kaentinni mannu 2 barrinna 1 barri borreessame digudaa yinayite gobbaanni xaa geeshsha hexxo mursiisarino dino, qeelle duumbara noo. Danchaho lowo geeshshana miteekke hexxo mursiisaari hooga noo gede heedheenanni kayi xa kakkayishshu barrino goofeyo gede macciishshinayiti hee'noommona, Hawaasi quchumi haja Sidaami giddo hiittootero afa dandiino daafira mannu miteekke wonate yaattonte gede timbiliiqe borreessame hatte barru iillikki goofate kakka'awo gede maassa hasiissawo yite hedatto? Mannu massiro woyyate yite hedatto? Mitte mannu assara dandaannori ninke manni maammahanni goo'ni gede waadi angayaho. Hatti yaanno gede heedheenna kayinni laalante badangayo wote laalanti gede tenne doorshu kaarde fulle adhiniro isi mayi qarri noo yitaati mitte ani kawaa quchumu dagate xaadooshshi borro mini gede asse sayiseemmoti goonni gede waadi angayina laalanti gede kayi kaarde adhine borreessama dandiinayi yitaati nooe. Konnira gantohu kakkayishshu barri goofiyo, gantohu 4 barra disa'a borreessammayihuna tenne borreessammayi wote borreessammayi hee'no adhinayi hee'noyiti kaarde. Reetiyori ka'a kaarteeti. Tenne xa'mora 160 aleeti dirona 160 diri giddo tenne hajora reetiyo mannooti lubbonsa heedha ka'aa gede assineemmoti tenne kaarde anga adhineeti. Daranteyo manni ka'ee Sidaama laalaadda heedhaari ka'eensa dagga assineemmohu tenne kaardenniiti. Usuru mine nooti ejjeettonke tidhante ka'eentinni dagansawa karsantannohu tenne kaardenniiti. Konne ikki geeshsha darammohu ka'ee gaata ikkitu reediyooti ka'aa reeno manni ka'e Sidaamu laalaante fushshate kunni mannaati noo mannaati kaarde adha noosi. Konne ikkiyo daafira usurammoo tidhamaa gede darammoo ka'e siigaa gede reeno ka'a gede kaarde adhate gobbaanni halchinoe daafira Sidaamu qoqqowo dikka laalaantoe daafira Sidaamu qoqqowo dikka shiimare ikkakkitita hasaawa batinsoe daafira Sidaamu qoqqowo dikka Sidaama qoqqowo assinannihu kaarde anga adhine adhinoe kaardenni bocaasa tonnunni Sidaamaho wolassinayi gede tungeetina konne ikkiyo daafira mannu adhinayi hee'noyiti kaarde isi mayi loosira hossaate yinayita balaxe keena hasiissa. Keene ka'eentinni adhinayi hee'noommo kaarde Sidaama qoqqowo assitaate Sidaama qoqqowo assitaate wona aleenni kiirummo here base basensa qoltaate. Konne ikkiyo daafira mitto barri giddo 4 agarikkinni teonna ga'a adhe ka'eentinni konne Hawaasi quchumira mannu dimbiliqe cifamai dirame ka'eentinni adhaa yitaate noonketi ganta 4 barra agadhinummokkinni mannu kakka'e umosi kakka'ese ganta olliisira nooha qachisira noo manna fushshe ka'eentinni xawishshu kaardesi adhe ka'eenti haaroonsine ka'eentinni mine 4 barri gatiyo 9 barri gatiyo yaanno hasaawa agure teonni fule teonna ga'a giddo adhe kaartesi adhe ka'eentinni Sidaama wolassiro dancha yitaati nooeti. Maahoyye kalaa Malkaamu hanni techo babbaxxiteyo doorshu mereershubbara la'ate kaayyo heedhannohena man daagwa ka'e borreessantayi noo amanyooti maricho lawanno xaa geeshsha? Danchaho xaa geeshsha borreessamayi noo gari danchahona kayinni mittu danchaho yineemmo wote 160 diriranna alira laalaantoe geeshshiha ikkino yaa yittoro ajaa yitaati nooe. Mayira seeda diro sharrammoya seeda diro usurammoya seeda diro bisu xe'neno iilliteyo xa'mooti lubbo baantoe xa'mooti lubbo baantoetera mannu usurammotera mannu darammotera mitu heere tenne la'a hasira heere reenotera barahaho babbaxxiteyo basera miqqa gamba assinoyikki Sidaamino tenne hajora fulte ka'eentinni manni gobbara halallaho waamanteyori mannootuno miqiichonsa gamba assinoyikki mannino kuni manni tini miqqa ubbeyahu Sidaama wolassate yineennaati. Sidaama wolassate yineenna ubbeyo miqqa gamba assinoyikki hajora ani mayira goxeemmo kaarde adhummokkinni. Konne ikkiyo daafira xaa geeshsha noohu danchaho Hawaasi quchumira dituqu xaadira yini gede ajinshe yini gede dikkiyo danchaho noohu qeelloetino ba'yoha dikkiyo danchaho kayinnilla ikkadu garinni xa tenne 3 base mannu shiimu gari borreessaminoha kulloena hakkoye hoolaa garinni mannu fule timbiliqe fule kaentinni ayimmate xawishshisi kaarde adhe daanni tenne doorshu kaarde adhate loosa hasiissaana kayinni xaa geeshsha 7 sini quchumu Hawaasi quchumi 7 sinu quchumira olluubbate noohu xaa geeshsha doorshu basera noohu danchaho. Jeefoteno miteekkite kalaa Melkaamu ane ragaanni mite xa'mo kayisa hasireemmoti miteekke mannu hasi'noyi gari Hawaasi hajano afayi heerenni timbiliiqe borreessama hoogate korkaati miteekke dagate xaadooshshi borro mini garinni konneeti yite kulatto korkaati maati ate ragaanni? Ane ragaa kuleemmo umihunni 10 barra yinoyetera mannu deinoha lawaaho 10 barra yinoyehura. Umihunni 10 barra yinohura de'noha lawaa de'a dihasiissaati xa ninkena hee'noommohu 10 barra yinoomme yaate doorshu borde 10 barrano worturo isi laalantoe garira dangi doogo anfoe gara hendiro mittu barri dikka yitaati nooe ani mayira 10 barra mayira agadhaho Sidaamu tenne seeda yannara bacare baantoe xa'mura 10 barri mayira agadhineemmo mittu hashshini fule digudaa Sidaamu 2 barri gude kaentinni wole loositira digaao yitaate. De'ne 10 barra yinoeti de'ne noohaati wolere kawisa mayine anfayiteeti de'inoha lawaao. Jeefoteno ninke rageerita gundoommona gateyo barra giddo mannu hakkuye kawa balaxe guda gede sayisatto sokka macciishshino. Jeefoteno sayiseemmohu Hawaasi quchumi gede konni quchumira teesaano lowo geeshshaati noohu kuni manni kae fule kaeentinni barra teyoonna gattiyo yanna kiira agure kuni barri gattiyo embarra yaanni ga'a embarra yiikkinni xaanni kayise teyoonna ga'a giddo hawajji asse ikkado doorshaho hasiissawo kaarde adhawo gede kakkayisate konnira tenne assankenni wona alee kiirummore bae kaesi bae darame nooha kae qolaate reenoha kayisate yineemmo wote mannu reenohu bushshunni fule kaentinni atenna ane gede hasaawaho atenna ane gede heeraa yaa ikkikkinni halchonsa maayitayi mannu tenne halchora goofiha ninkeeti hee'noommoreeti kaarde adhine halchonsa fushshineemmori insa halcho futtu yaa lubbotenni noo yaate atenna ane gede no yaate konne ikkeyo daafira tennenna babbaxxeore roorereno keenne Hawaasi quchumi gede keenneemmoreno babbaxxeoreno keenne ranke wiinamunni kaarde adhine ka'neentinni Sidaama wolassino qeelle hala'lado Sidaamu dagaranna giddonse galtawo dagara yeemmo. Kalaa Melkaamu Tafarra Hawaasi quchumi dagate xaadooshshi borro mini sooreessa oottonke mashalaqqira lowo geeshsha galanteemmo. Anno galatteemmo. Maahoyye Hawaasi quchumi dagate xaadooshshi borro mini sooreessi kalaa Melkaamu hala'lado mashalaqqeeti kayisinohu xaa geeshsha kayinni quchumaho daga borreessantanni heedhurono kayinni de'ne nootaati kayisinohu. Tini de'neno kayinni 10 barru noonke yaannohunni kalaqantinota ikkitinotaati kayisinohuna kayinni isi barru noonke xa 10 barra yinohu giddo 4 barri goofe kaeo yaa konne dikiirreemmo goofe kaeo. Atewano hingeemmona bilbilinkera Seefu Sidaamu zoone hajo yaano addi addi worada millisayi noo daafira hanni isi hedono haa'ne dangeemmo. Seefu noottoro xamamaati noottohu hanni mashalaqqe xaphi kulinke. Ishi galateemmo akaalu xaalla daarrate woradinni daarra qawaate woradinni fule fula worada xaalla marre hee'noommona. Daarra qawaate noorichi xaphi asse kulummo'nero xaa geeshsha ninke hakkii fullammo geeshsha 57% marte noo woradu deerrinni. Mitu mircu xaawi kayinni 20% yinohunni aleenni masseehuno 3% masseehuno no. 4 xaawi geeshsha doyine la'noommohu mittu 52% mariyo mittu kayinni 2% mittu 3% mittu 2% mariyehuna yinohunni aleenni uyinoyinsa aleenni loossiyo mircu xaawubba no. Hakkiinni kokkodaati mayinni 2% mariyo yine xa'minummo yite qarqaraho noohu albaanni wole wadde hariyo manni xaa yannara wirro hakko dargansa daye hakkiichi adharehu mayimmate xawishshinsa mattaawoqu yaa hakkiichi olliha ikkiyo daafira tenne ragaanni amadisiisameetite korkaataati kurteyonkehu. Tenne widoonni xaano xaphi techo barra mucci assine gunde aantete ga'a barra noohunni ga'a kayinni xinqisiinse nooricho gataakki gede 100% aleeno ikkiro xinqisiinse mucci assate looso loonseemmooti yitenni noohu woradu qaru gashshaanchi xaandoommohu. Gateyoha kayinni aantete tenne kaarde adhiteyoota qorophate ragaanni uyinanni huwanyootino dagate addi addi mittu mini giddo nooha minu anna 9 waaxo giddo massagaho assine amma tsaafite assineeti minu deerri minu deerri wililchu deerrinniiti assine hee'noona. Mitte kaarde no mitte huurono ba'aakki gede illacha tugge loossayi noo garaati daarrate woradi daarra qawaadu woradi xawisiyonkehu. Hatte aanteno tenne malaate umosi addi garinni mine hakkuyi minu abbaworri minu massagaanchi annaho rosiisawo gede rosicho uyineenna annu konne malaate togo assine errayi woyte umosinni kaarde ba'aakki gede huuro nookkita ikkitaakki gede qoropho assinayi gedeeti assite loosiissayi noo rosicho uyitayi noo baadiyyete ollira roorinni baadiyyete heedhawo mannirana. Tenne ragaanni daarraddu woradira noohu xaphoomunni la'neemmo woyte 52% 57%ti xaa geeshsha marte noona techo hawarro geeshsha hashshi geeshsha 1% e'neemmo gede woradu deerrinniiti kuni kayi noohu mitu wonaemmoente gede woradu giddo mitu olliira 72% mareehuno, mitu 73% mareehuno, mitu 74% mareehunona kuriuu widoonni noorichi xabbe woxxaarate woradira noohu konne lawa aantete kayinni hulate woradira nooha xa milline doyine la'nammoraatina xaallaati e'ne hee'noommona tenne gatteota kayi hulate woradita xabbe assinoonneemmo'ne ikka. Seefu babbaxxiteyo woradda hadhe la"ate kaayyo noohena hanni mannu borreessamayi no amanyooti maricho lawanno kageeshshi daga borreessanteyo yine xibbunni worre ka'ne xibbe anga xibbunni xibbe borreessameyo yinayi gari noona kayinni ati halaalunni dargaho eennite leente laoottorichi marichooti? Daga umi barrano layinki barrano marre la"ate dandiinummo noorinni umi barrano layinki barraati zoonete giddo addi addi woraddara baalante woraddara daga fiidhee fulte timbiliqqe fulteetti borreessantayi noohu gana tarta dira amadisiinseenna lowo dira seeda dira yinoonnihunni aleenni barra uyinoonni anni bikka aleenni borreessamansanni kaeehunni umina layinki barra kaardete idirate umisin kaardete anjeeti xaaddeehu hatte yannaraati lowo geeshsha mannu quqquxu agadhino daafira xaphe fiireeti fule borreessamino tenne kayinni baddewo hasaawu ninke dirine la'noommo garinni mittu ontu waatu yinayittin albaanni nooti tenne referendeme tajora lowo geeshshaati horo uyitehu yaa dandiinayi mittu ontu waatonni annu annunku mittu ontu waato massagaha hakkoye qawalete olluu deerrinni marre ate manna haadhe amo yaatenni gashshaano konni kulluesi garinni umisi haadhe mittu ontu waato haadhe daanno daafira balaxisiisamate qolchamate garichi no mimmitu ledo qolchanchote gede ikke borreessamate ragaanni noona uminna layinki barra noo 7% geeshsha uminna layinki barra mucci assite gudde mitu kayinni mashalaqqe noohu mitu kayinni uwe dirre leelleyo woradino borreessamate ragaanni hakkuriuno albillitte suffawo gede zooneno illacha tugge loossaataati xaa yannara amadde murcidhe fultayi noona konni ragaanni noorichi wirrite la"attote dagate giddo noorichi la'nayi woyte daga mageeshshi geeshsha quqquxunni borreessamate millissayi nooro quqquxantanni no lowo geeshshana konninni ku'u borreessame mariyo ani borreessame daammunati mardi borreessamatte yaannohunni lowo geeshsha maala'lisaarichi kayinni geerru hare afiyokkihu mannu irkiseenna daye borreessame harayi no garino kuni kayinni la"attote sidaamimmate mageeshshi geeshsha mannu giddonsa itame giddonsa iteenna mageeshshi geeshsha wolaphate gooro noonsaro tennenni la"a dandaattona geerru qaafa dandiinokkihu mara dandiinokkihu doodheemmote ani shaafeetate yaanni mare basete geeshsha shaafeeta doodhammoraatina mare mitu massangeenna amande harawa geennaati mare borreessamannohuna dagate giddo wolaphote gooro nooti mageeshshi geeshsha ikkitero tenne ragaanni la"a dandiinayi. Seefu Daawit loosinke minimiila ootonke mashalaqqira techootira lowo geeshshaati galanteemmo wole yannara wole mashalaqqe xaandeemmo nexxo assineemmo dancha yanna ikkitohe. እሺ galateemmo no. Sidaamu zoone giddo babbaxxiteyo woradda hare daa"atateeti daa"atanni noona hakkiicho noo amanyooti maricho lawanno annowa xaphi asseeti shiqisheehu kayinni xaa yannara mannu mito mitowa la'neemmo woyte Sidaamu zoone zoonete deerrinni ontu barri giddo wo'ma daganke borreessante gooffannota uurrinshate amaddeyo ikkollana kayinni xa 4 barri goofiyo xaa geeshsha mitu yinoonnihunni aleenni borreessiyo woradda no mitu kayinni yinoonni deerra umosinni iinnishshokki woradda noona noonkehu barru techootilla yaanno uurrinsha amada hasiissayo daganke. Danchaho lowo geeshsha yitonte gede mite mixe tungoye woradda yaano xa koye ripoortete gari la'neemmo ikkiha ikkiro haammata qeeltiyo lamalao ale ikkiteyotaati wona Sidaamu zoone dagate xaadooshshi borro mininni xa'mine kalaa Gennenemi ha'no mashalaqqe kultaahuna miteekkite mixote tungoyerinna mixote ale ikka dandaanno coye xa lawishshu gedera 72 wona Seefu kulanke gede 72 anga iilliteyori mixo xibbe anga worre hee'nenanni addi addi korkaatinni hakko olliira heeraokki manni daye borreessammo harinsho heedhaa woyte kiiro yinoyihunni lexxa dandiitawo. Wole ragaanni la'neemmo woyte zoonete gashshooti 2 bixxille 2 miliyoone manna yinona sammite datto woyte kayi kiiro hakkiinni sa'ara dandaannona miteekke. Hadhayi no woradda danchu gari xaano xiiwa hasiissansa kayinni gatte woy ajiyo jeefisha leellishori xaano kaajja hasiissawo yitaate duno anera. Maahoyye, lowo geeshsha dancha qaagiishshaati noonkehu 10 barraati yine gonxeemmoha dikkeho, noonkehu mitto barraati, mittu barri giddono mitte saateeti noonketi yine hara hasiissanno. Korkaatuno 10 barri giddo 4 barra gundoommohate 9 barraati gataahu. Konne rahotenni borreessamme gundummoro gatiyonkehu 9 barri giddo noorella mucci assinayi, hakkuyi gedensaanni wole qixxaawolla qixxaambayi hekkawona konne amadde daganke Hawaasi quchumira nootino barru noonke yite deamada hasiissawo. Noonkehu mitto barraatite yannatenni ayimmate kaardensa amadde Sidaamu daga wolaphora uminsa qeechanna malaatensa wora hasiissawo. Dancha lowo geeshsha Hawaasi quchumitira roorenkanni quchuma heedhawo teesaanono baxxewo jaante tugguro roorenkanni Sidaamu ilama danchaho yitaatino. Tenne albaanni no kayinsayi noommona Hawaasi hajaati, Hawaasi haja maatiro afa dandiinanni addi addi yannara kayinsayi hajo kaiminnina tenne no yoommani loosu addihu biqara dandaanno addi addi gari ikkara dandaannonna ikkirono kayinni tenne wolapho sa'eyo loositino wolapho sa'eyo loosinokki daafira miteekke gatteyo yanna barru no yinayi xiimbe honsummokkinni wona kalaa Melkaamu yaannonte gede deamme nooro deamme ajinshe ka'ne dagate daafuro dagate goofa la'nanni yannante barre borreessamme yinoyi barralenni timbilinqe Hawaasi quchumira ikkadu gari borreessama hasiissawo ikkina Hawaasi quchumira anje no yineenna macciishsha baxaawu Sidaami nookki daafira roorenkanni Hawaasi quchuma heedhinayi Sidaamu ilama ayimmate kaarre amadde ne borreessameyokki manni teho ga'a yaada hasiissawo. Loosu korkaatero fajjo xa'minna harinsho ma'line ka'ne yannante gundeena dancha ripoorti macciishsha noonke. Looso biqeenna yitaati ka'yotera xaa yannara babbaxxiteyo lowiidi rosu uurrinshubbara nooti Sidaamu ilama ikkiteyo rosaano lawishshaho Adaamu yuniversitenni, Adaama sayinsenna tekinoloojete yuniversitenni, Waachamo yuniversitenni hattono babbaxxiteyo qarqaraho heedhawo yuniversitubbanni rosonsa agurte ayimmate hajora dagge borreessantanniiti no. Hakkii sa'eyo loosi dino hedde laittoro kageeshshi kiiloomeetire xeertinyi hadhe ayimmansara waaga baattayi no ate tini ilama. Gara mitte koye duu'ne wora hasiissankeeti maati lawihe tini riferendemete borreessammeemmo kiiro Itophiyu poletiki giddo ikkeworicho kalaqa dandiitawate. Korkaatuno ayericho assa dandiinannihuno dagate kiirooti. Lawishshu gedera mannu kiironni luphiima haammatu manni borreessama kaayyo heedhukkiha ikkiro borreessameyokkiha hende qaaqquulle aye haammata kiiro gannayi woyte dagate kiiro luphite leeltara dandiitawo. Konni daafira Sidaamu daga kiiro alba kullayi gara footto kayinni xa riferendemete haammatu manni borreessameenna hakkii huuroni dagate huuro kiiro gumudummo ikkiro gobboomu deerrinni magee dagate kiiro luphine hee'noommoro magee deerra hee'noommoro leellisha dandiineemmo. Wona rosaanote yootutera la'nayi hee'noommo rosaano rosonsa agurte ka'e addi addi yuniversitenni uminsa hodhishshi daggannaati la'nayi hee'noommo. Mite kayinni daate qarrante noo gede sooshaale miidiyaho la'nayi hee'noommona Sidaamu zoone gashshooti injeessate kaayyo dinoe yee sa'u yanna xawishsha uyino. Faajja assiyo. Kayinni laxa noo kaayyo miteekke dureeyye woxuyi kaa'litaati woxuyi kaameellate kaa'litaati kaameellatenni hakkuyi gateyo barri giddo tuqqate laala heedheennanni daate kaayyo hoogiyo mannira injo kalaqa dandiinanni. Wolapho sa'eyo Sidaami hajara ikkitawote sa'eyo jironna dilgo dino dinona miteekke dureeyye tenne hajora anga worte hasatto noonsa badde irko assitukkiha ikkiro hatti rosaano dagge huuronsa tuqqa dandiitawo. Wona ani yoommo referendeme wanna sa'ate hajo dikkitewootinina mageeshshi gumii gundeemmo yaanno laxa Sidaamu deerri Sidaamu daga deerri agadhine hee'noommo. Xibbe anga Sidaamu wo'munni wo'ma qoqqowo ikkeyo yisiisaata ikkina ontawo aana mitte lendeenna qeeleyo yinayita dikkeyo. Kayinni tini daganke borreessantaa woyte wona kayisate wo'naalittonte gede Itophiyu poletiki giddo dagate kiiro Sidaamu. Babbaxxiteyo yannara fultawo ripoorte la'nayi woyte onte ale ikkihaata assinayi batinye mannu kiiro kiirre ha'niro poletiku miiconni wole injora hosiisi'nayihura dagate kiiro hunnayi amanyooti no. Xa kayinni daganke tenne dagate murora borreessantaa woyte Sidaamu ada kageeshshi dagaati yinayi gede assitaawoti mitte tenne borreessamate. Gara wole shallago dino yaano xa kiiro hamma hiit mageeshshi kiiro dagate murora borreessamate gobbaanni baxxiteyo horo noose yaate borreessamate aana. Lowo geeshsha shota coye dikkino, korkaatuno wona yoommohe sa'anna hoogate hajo dikkitote mageeshshi gumi gumulleemmo yaano luphiima kiironni ninke haammata guma abbine riferendemenke jeefinsummo ikkiro ada kuni manni gaaramawa gaaramawo reyannowa reyanno yaanno wolu heera dandaanno. Eewanni gobbate miinjirano poletiku aanano hekko kalaqqawo yaate daganke borreessama kageeshshi daga doorshu boorde worteehu 2.2 miiliyoone daga borreessantawo yineeti worroehu kayinni Sidaamu daga hakkuyi ale babbaxewa rosu uurrinshubbara babbaxeyo qarqarra heedhawo daga muse gatteenna kowiicho nooti calla noo gari borreessanturo Sidaamu daga ada kageeshshi dagaati yinayita kalqete egensiisate widoonnino lowo injo uyitaahura daganke dagate murora borreessamatenni roore gobbaanni noo injo afidheyo injono la'e malaatensa worturo lowo geeshsha danchaho yitawti nooe. Gara kiwore wole tiro uyisiisawo gede gara hammata kiironni tenne dagate muro gumulle gobbate deerrinni Sidaamu mataalo nooro musinni yaano Sidaamu hiikko deerra nooro leellisha dandiinayi daafira mitte huuro no tiro afidhe umiseta gara konne daafira fushshireyo manni qorophotenni tuqqa hayyo xaano fushshirate injo noonsakki mannira woleno muro saanora kaayyo kalanqikkiha ikkiro danchate yee hedeemmona. Eewanni mitte huuro baalanti huuro taalo lawishshaho gobba gashsheehu huuronna mittu loosire galeehu woy rosaanchu kiiro doorshu wodho garinni taalo huuro huurote. Konnira mittu mittunku borreessameyokkihuno yanna nooe yee dea agure yanna nooeti tenne saate callaati yaanno ha amade borreessamiro lowo geeshsha danchaho. Xaa yannara kayinni doorshu boorde uyitino yanna kakkayishshaho uyitino yanna gumulanteeti techooti berooti gumulanteehu kayinni daganke kuyi gedensaanni hakkuyi gateehu ontu barri no ontu barri giddo hiittoonni borreessama hasiissa wolu kakkayi konne albaanni babbaxxeyo quchummate babbaxxiteyo qixxaawo qixxeessine kakkayisate harinsho noona xa kayinni uyinoonni yanna gooffanno woyte hiittoonni kakkayisa hasiissawo yitawota kayinsummoro. Dancha garaati mittonte gede doorshu boorde fushshitewoti kakkayishsha ikkitawo yanna gooffiyo barru gooffiyo togo yineemmo woyte faajjete fulte kaameellatenni addi addi basera marte kakkayisatoti uyinoonni barri gooffiyo yaate kayinni togo yineemmo woyte kayinni daga dagate deerrinni kakkayishshu gooffiyo daafira sammine ofollinayi yaa yitaati mitte qara xa'mo gede ikkite ka'ara dandaanno ane ragaanni kummo ikkiha ikkiro faajjee hulla gobba fulle kakkayinsayo gatiyo yaano doogote fulle togo ikke konne ikke yinayiri miidiyaho fulle yinayiri gatara dandaanno kayi haja annimmate haja la'awunsa mannooti yaano daga Sidaamuyiti kakkayishshu di doogote calla fulle raa yinayo doogoyeti noo gede heedhenna sa'u yannara assiniti galatisiisate ikkite heedhennani xaano bunu mine sagallate mine loosu basera koye isinni mitte yaatto tashshi taeti matlae bashsho guto manna keere galitto yinayna kaarde adhitto yine hananfayi umisinni borreessamitto yine hananfayi coye umisinni aye roore kakkayishshu bisooti lawaae lowo geeshsha konni daafira hee'noommoha yaano fulle doogote raa yinayi harinsho noogukkiha ikkiro bunuyiwa lawishshu gedera ontu liyo gamba fulle ikkiha ikkiro borreessamitto kaardekki manni keere sitto yinayiha borreessamitto keere hawarisitto yinayiha hattuu ortinni xaphine sammine ofollinikkinni mimmito xa'minayi kakkayishshu looso yaano giddiidiya ti'i faajjeeti fulle ka'ne togo ikkinayihu goofeyo daafira miteekke woy xa'mamsiisaaho ikkara dandaanno daafira kayinni ayino xa'maa hekkirinshonni mimmitikki ledo. Mimmito manday kakkaysate looso konni gari loonsayiha lawa ane ragaanni. Eewanni woleno horonsira dandiinanni hayyo no, tinino maati? Uddi'ne ha'neemmo uduunninni konni albaanni Sidaama roori shaafeeta doori yitaatanna babbaxxitino borrono tishertuwaati uddidhe kakkayissaahu. Xaano kakkayishshu yanna gooffeona konne uduunne uddidhinoonte yaa dikkino. Kayinni miidiyaho babbaxxeyo garinni kakkayishshaho uyino yanna gooffeyo ikkiina konni garinni uddira umisenni coyi'rano hoogguro uddira coyidhawo. Konni garinni kakkayisa dandiinanni. Kayinni isi aye kakkayinsayi yinayitera dangummoro Sidaamu daga kageeshshi geeshsha borreessameyokkihu ayeti yitawota mittu mittunku olliisira aye borreessame ayete hareyokkihu Sidaamu wolaphora malaatesi woreyokkihu ayeti yaanno garinni xaaddaawa afidhawo kaayyo baala ati kayisittonte gede bunuyiwa waareewa doogote ha'nayiwa loonsayiwa kayisa dandiinanni. Konni garinni mimmito kakkayisa dandiinannina tenne togoo hayyo horonsiratenni daganke Sidaamu daga wolaphora seeda yanna assitiyo sharro garinni umise mootimma lallaphate mittu mittunku umisi malaate wora hasiissawo. Garaho tenne konni gari xaphi assinummoro dancha lawae yannano qeelantayi no daafira wona zoonete giddo kayinsummo agurroommoti jeefichu ripoorte giddo koye lamalawu mini noo woradda calla mite qummi assine Shabbadiini lamalan lamala anga noo gedeeti. Wondo Gennetete katami woy quchumi lamalan lame anga lakko lamalan onse Hawaasi Gaangaawi lamalan sette Cirre lamalan onteeti yinoona misekke koye gattinori settawote settayina onsete mereero hakku qarqaraati yinohuna. Mereero gatte woradda. Mereero gatte woradda garaati no yinohuna misekke harunsaanonke wodana assitara hasi'neemmo tini shiqinshayi hee'noommo taje techo bocaasa mittuyita lendikkinniiti. Sajjuu geeshsha lemiina lamalunni sajjuu geeshsha no ripoorte jeefishu ripoorteeti. Kayinni kuyi gedensaanni noo yanna giddo tini woffi yiino jeefisha leellisho woradda no woy noo yannubba giddo wo'muyi wo'ma woradda woy mitu qarqarira jeefishu ripoorte yinanni woyte woy daga batidhinohunni ikkara dandaanno. Babbaxxeyo korkaata konneeti yine afano hoongummoro kayinni ayeno ikko aye deama dihasiissawo. Deama dihasiissawo. Tenne konni gari xaphi assine miteekke jeefote kayisa hasireemmoti mitte maati labehe addi addi macciishshame mannuwi macciishshanni noommoti kuri doorsha gumulsiissara daggino mannooti lowo gede hagiirraamma ikkiteyotaati macciishshinanni hee'noommo addi addi basera gudeenna hedaattona hashsha ikkeyo manni ledo hasaawanna kulleennansa daggeyo garinna dagge xaadiyonsari lowo geeshsha iimanna uullaati yiie. Alba afittonte gede hedeweelcho kalaqamino coyinni Sidaamu hunaho konne assawo yine kulloyi yaanna gumulsisara dayinohu giddo mittunni ayi Sidaamira haratto togoorira doorsha gumulsisate yineenna ayi hattoowa hiikkite haratto togoori no togoo mannaati yine kulleenna waandannae daammo gede yaanniti beettu coyi'rehuna. Kayi koye dayenna assine hee'noyinsa qoropho assine hee'noyinsa towaanyo lae lowo geeshsha bararraaqeyotanna maala'liyotaati kulehuna doorshu hajonke gooffa geeshsha kunne manna xaano ayirrinyuyi qorowotenni hasiisaansare assinanniiti harunsa hasiissawo yeemmona mitekke ledote jeefoteno amadise kayiseemmoti sa'u yanna mite mite woraddara mare laoommona even sagallansa umonsanni uminsa hajajo gariiti. Soodo ittaare wole barra ittaare wole hashsha ittaare buurisamete shaafeeta musinni qixxeessinoyi harinsho noona kuni coyi lowonta kaajjeenna danchu su'minni gumullammora jeefote kayisa hasireeti tenne. Eewa Sidaamu daga wosinsirate amanyooti Sidaamu dagara dikullayiho. Wosinchose umise wosinchu dayisero ma'na ayirrado ma'nasi wosincho eeti uulla kadhe galawo Sidaamu. Tini Sidaamaho haaro dikkita. Kayinni yannate babbaxxiteyo yannara kalaqamannorichinni su'ma hunate looso loonsoyi. Kayinni konne su'ma gobbaa hee'ne macciishshinayihunni giddo hee'nirooti lala'nayihu. Xa kuni ati kayisittohuno yinayihunna kowiicho noo halaali Adda ikkiyotaati. Gara miteeke jeefoten coyidhanna ana dammana kaysammora sireemmoti matlawi Sidaamu qoqqowo ikka yinanni woyte babbaxxewo tiro uyitawo uminsa hasatto kaehunni Sidaamu qoqqowo ikkiro manna harisawo manna xiiwawo addi addi hasaawo yinayiri lawishshu gedera ninke la'nayi dangummo gara Sidaami giddo Hawaasi kolishshu wayinni kayise kuni cirrete qasiro geeshsha nookki daganna dagoomi dino. Wole ragaanni komanna Sidaami giddo woreehu Sidaamu zoone ikkewo daafira callaati. Ga'a Sidaamu qoqqowo ikkewo daafira baxxewo manna giwa ayyaani mamii kalaqamo sase shoole mee xibbe diro mittee heerewo manni Sidaamu qoqqowo ikke yaano umisi umosi gashshara hasirewo daafira baxxewo manna giwa gede assine kullayi busha assoote hattoo manna dagate deerri ane kummokkiha ikkiro saalsiinseemmo yannaati yaa dandeemmo. Korkaatuno kuni manni addi addi su'ma buurtankera dandiitawo. Gara. Buuraha kayinni ninke saalisa dandiineemmohu xa giddonke noo mannira albinni roorewo ayirrinye albinni roorewo baxille leellinshayi ha'ne saalisa dandiinayina xa tenne doorsha gumultawo mannootira umose assinayi hee'noyi harinsho assinayi hee'noyi qoropho hattono giddonke heedhawo wolu mannira baxille leellinshe albillitte kalaqamawo qoqqowi hanqafaancho ikkewota albano manna baxawo xaano baxawo ha ikkewoha kula dandiineemmona bunshe hasaabbaare Sidaamu qoqqowi daafira busha assoote assitawo mannoota Sidaamu manna xiiwaa yitaa kultaawore saalsiinsayi halaalanya yanna tenneeti yee hedeemmo anera. Eewanni atino yoottona rabbisirate yannaati. Kayi rabbisi'neemmohu danchumma hasatenniiti. Babbaxxewo laooshshe heerara dandaanno. Kayi konne laooshshe soorrineemmohu loonseemmo danchummayeeti. Sidaamu daga wosinchose adhitawo gari koyisidhawo gari wosinsidhawo gari wosincho uyitawo ayirrinye ayinni roore Sidaamu giddo galewo manni naqaashshete. Aye gobba heere babbaxxewa heere borreessaahunni coyiraahunni roore giddo gale ilame lopheehu wole daga naqaashshete. Umiseha agurteeti gobbayidinoha wosinchoho kinsonkete umiseho seeru noose gobbayidi ha woy wole kinsayikki gede gargartahu umiseho seeru noose hakkuyi seerinniiti qorichishayi techo geeshsha techo yannate dimokiraasenna poletiku innewo deerra daggewo. Kayi konnira woleno xa'ma hasiissawo Sidaamu daga giddo heedhannori ilante lophitewori babbaxxitewo daga ilama ikkitewori teesaano naqaashshete. Garaho insayi sae farciraaho heera dandaannokki daafira halaale roorenkanni ninke wedellino ninke Sidaami giddo heedhawo oosono kuri addi addiri kakkayisaare bunshe assiisaare coyidhaare mannire macciishsha gurte ka'e alba Sidaamu budi garinni yaw assinanna mannu hiittoo heerawo wosincho dayino ayirrinsayi gari anfoommo budinni xaano qoqqowo haaro kalaqi'neemmo yannara giddonke noo manni bashshonni aye gedeenni ayirrewoha xiimbaha. Coyinke aana Sidaamu wolapho tenne daga wolaphooti. Sidaamu callisi wolaphote disharramiyo sharramawo yanna baala tenne daga ledooti. Sidaamaho faffuro tenne dagara ledooti faffaahu baxxite bushshawori dino. Konni deerrinni mittu mittunkunni babbaxxitewo gambooshshera la'ate wo'naalootto yee hexxo asseemmo. Anera batinye gambooshshuwawaati xaadewoehuna ninke Sidaamaho Sidaamuyi baxxineemmori dino yaanni batinyu farcirannaati macciishshineemmohu. Kuni yaa Sidaamu amo aneha ikkie yee qarriseenna dikkewo. Kayinni giddo gale afewo daafira Sidaamu mayimma afawo daafiraati konne farco aannohuna mittu mittunkunni xa noonke yanna giddono tenne dagate murora ha'neemmo woyteno mittu mittunkunni Sidaamu haja ane hajaati yaannota giddosira adhe tenne mittu qarqari latiro mittu mini callu dilatawo. Kayinni qarqara noohura baalahooti hakku atooti iillaahu. Konnira mittu mittunkunni umisi qeecha fuliro lowo geeshsha danchaho. Danchaho miseekki xaphi assinummoro dancha lawaae aantete heedhawonke yannara OMN ledo halamme tenne riferendemete addi qixxaawo qixxeessinayiiti hee'noommohu. Kaadde adhiwo manni miteekke doodhate harinsho maa labbawo doorshu higge maa yitawo yaannoha wole yannara ki'newa leellinsheemmohaati ikkanno yaate. Ayirradda Oromiyu Miidiy Neetwork harunsaano Sidaamu daga bocaasa tonnu assinay referendemete korkaatinni OMN ledo qixxeessineemmo addi qixxaawo wole yannarano suffe hadhannohaati ikkannohu yaate. Jeefote geeshsha ledonke ikkitino daafira lowo geeshshaati galanteemmo yaate. Akaalu Tseggayenna Dereje Deyyamo qixxaawote ledo'ne keeshshinummo wo'ma istuudiyoote ogeeyye ledo mitteenni ikkineeti aantanno yanna keerunnita ikkita'nara halchinayi kawaanni gundummo keerun. Fina! Shafeta, Shafeta, Shafeta calla doorro Sidaami daga. Shafeta, Shafeta, Shafeta calla doorro Sidaamu daga. Sidaamu lophora Popular Sound of Fina! Shafeta, Shafeta, Shafeta calla doorro Sidaami daga. Shafeta, Shafeta, Shafeta calla doorro Sidaamu daga. Sidaamu lophora Popular Sound of Fina! Shafeta, Shafeta, Shafeta calla doorro Sidaami daga. Shafeta.